بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Añárar adoror báiyain ól, duniyar ze honó kunar maze asó, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá beggúnore báiyain kessú kúcir hotá hoibálla buliyaré muúntu aiccí. Kiyá Allah tabaraka wa taala ye añáráre kúci goittó hoiyé, dilor maze kúci gola dibálla hoiyé. Hétolla buliyaré manúic ókkole bout dhilla kúci, bout dhilla cis liyaré maincór dilor maze kúci ókkol golar, kúci ókkol foóñsar. Te aññí yó de asé uggúa onorár bái, onorár de asé dilor maze kúci gola dibálla buliyaré, kúci foóñsaibálla buliyaré onorár muúntu pec óiyi. Kiyén hoilé báiyain? Romzan fúrai zargói, muúntu Romzan ruza duwá tinnó asé. E Romzan ibár maze, e Romzan zetará ebadot goijjé, cúndor gorí ebadot, Romzanor hókore ada goijjé, Allah razi óite ebadot goijjé, sodka hérat beci goijjé, nomaz duwa beci foijjé, tarabi foijjé, tahajjud foijjé, héndilla umra goijjé, Allah razi óite ham ókkol beci beci goijjé. Allah tabaraka wa taala ye itarare macor ahérattú kúci goríbálla hoiyé, Id uggúa diyé Allah tabaraka wa taala ye, Idul Fitor, ei ibár maze kúci goríbálla buli hoiyé báiyain. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ye añáre onorá beggúnore, Allah ye zeéngorí kúci goríbálla hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéngorí torika dahá diyé, e torika loi añáre kúci goríbálla Allah ye toufik douk báiyain. Kiyólla, Id hoóde íba uggúa boro, beci dhoóñr ekkán de asé alamot, manúic ókkolore sinibálla buli, maincóre foriso loibálla buli aré ekkán beci fursa, manúic ókkolor de asé foriso Idor maze beci ó. Kiyólla, akhlak saá de maincé duniyar maze. Duniyar maze kafer óile, musolman óile, maincór akhlak cúndor óile íbare beggúne ador goré, íbare beggúne muhábbot goré, beggúne hédmot goríbálla toiyar ó. Tóile añára hodún mozlum koum, duniyar maze zaga ba zaga añára zaga ziyaré foóñssi goi, añárar Id añárar decór maze, añárar góror maze gorí no farir. Tóile añárar decór maze Id goríbar cómot maze añárattú keéngorí Id gorá foribó, beci akhlak loiyaré, añárar suma thík táke de, añárar de asé nam bála táke de, añárar bodnam no de, hé cókolor maze añárattú Id gorá foribó. Tóile Id goríbolla Allah tabaraka wa taala Kuranor maze hoiyé, Suratul Baqarar maze, "ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون." Zettót maze Romzan fúrai zaibói goi, Allah tabaraka wa taala hoiyé de, tokbir foríbolla buli añáráre, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd." Aró bout torika asé hádisor maze tokbir foríbolla buli, héndilla Allar cúkuriya goríbolla. Allah tabaraka wa taala añáráre toufik diyé de, ruza dóribolla, bála ham goríbolla, umra goríbolla, sodka hérat goríbolla, héndilla tahajjud foríbolla, iínor de asé maincóre iftar goráibolla, iínor cúkuriya gorá foribó. Kiyá? Allah ye toufik diyé de hétolla buli. Ze manúic toufikottú mahrum óiye, ham ín gorí no fare. Tóile báiyain, Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinar maze giyé, giyé de héçe dekér de Modinawalaye diyan dinor maze kéla de dekké. Te kéla de dekké ín ki fusár goijjé? Fusár goijjé ar hoódde, no, ín hoódde añára ayyamul jahiliyar maze kélaitám de, yá kéla diyé hoiyé. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, no, no, jahiliyotor ham Islam añí bade gorí no fare. Allah tabaraka wa taala tuáñrare diyan din diyé, Idul Adha de Idul Fitor, ínor maze kúci goríba diya. Tóile Anas bin Malik radiyallahu anhu hoódde hádis fúno. قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال: ما هذان اليومان؟ قالوا: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. أخرجه الإمام أحمد رحمة الله عليه. إخواني وأحبابي في الله، tóile hádis ibá dóri añára buzí fari de ki, ayyamul jahiliyator maze goittó de ham, Allah naraz de ham, Allah ye nafosón gore de héndilla ham, Rosul sallallahu alaihi wasallam nafosón gore de héndilla ham, iín añárar Islamor maze nái. Añárar Idor maze cis ín aní no fariyum añára. Gana gon, fal don, héndilla de asé, gari kariya goron, héndilla fohór goron, héndilla guná goron, héndilla raitke rait de asé baáre haçon, manúic ókkolottu perecan de, manúic ókkolottu de asé, ocánti de héndilla ham ókkol goron, decór maze ocánti de héndilla ham ókkol goron, nizor de asé koumor suma hóraf ói zagói de, nizor koumor hañsé ocánti ói zagói de, nizor koumor de asé fuainde héndilla hodún ham gorí koum bura de hóraf de yián ekkán itihas tarik boni zagói de hén ham añára no goríyum biiznillah. Ze hamor zoriya koumor bodnam ó, báiyain saiyó, añárar decór maze añára Id gorí no farir, añárar góror maze añára Id gorí no farir, añárattu ar ekzonor decór maze muhtaj óiyaré, ar ekzonor decór maze mehman óiyaré Id gorá foribó, héçe añárattu ki gorá foribó? Akhlakor sáñte Id gorá foribó. Añárar koum, fura koumoré saiyaré ham gorá foribó, báiyain saiyó, gura fuain, hoicca fuain ókkol. Onorá ham goródde yián cúde onorár fiçor uore no foribó, fura koumor fiçor uore fori zagói. Hín ar hodún koume de asé, hínoré hísab gorí raké, hínoré sojjil gorí raké, hínoré de asé tarik bana koumoré bonnai goríbolla buli. Acá gorír báiyain, onorá añár hotágan beggúne fúniba, añár loi aró naraz no óiba. Añí onoráre de asé dilor maze kúci gola dibolla, koumor ekkán tarik bála bonibolla, koumor suma bála tákibolla, koumor cúhorot bonibolla buli aré añí onoráre hotá iín hoiddé. Ikhwani wa ahbabi fillah, Allah tabaraka wa taala ye añáráre Id diyé de kúci goríbolla, Allah razi de héndilla kúci ówa foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallam dahá diyé de héndilla kúci ówa foribó. Tóile añí onoráre kessú boyan gorí, keéngorí Rosul sallallahu alaihi wasallam añáráre Id goittó hoiyé. Báiyain, Idor mazé añára cúndor hoor findiyum. Cúndor hoilé córiyot motabek zendilla findó hoiyé héndilla. Añára Idor mazé kúcbu lagaiyum. Yián Allah tabaraka wa taala beci cúndor. Allah ye nizor Allaye nize zendilla cúndor, héndilla cúndororé fosón goré. Allaye hoiyé dé, "يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد." Ó Adamor fuain ókkol, tuáñra cúndori ektiyar goró. Nomás foitto gile cúndor lebas loi nomás foitto zo. Toóu añára nomás foitto zaite hoto dilla lebas loi zai. Añára biya cádir mazé hondilla cúndor lebas findi, lekin nomazor mazé hondilla lebas findi. Húciyar báiyain, Allah tabaraka wa taala beci jamil, Allaye cúndororé fosón goré. Añáráre cúndor óito hoiyé, añára hána faní hálal háito hoiyé, añáráre lebas cúndor findito hoiyé, kúcbu lagaito hoiyé, héndilla dar dhoilto hoiyé, mus kaçi félaito hoiyé, nok kaçi félaito hoiyé, hoororé thengor surgilar uore findito hoiyé, saiyó, thengor lamar mazé, rasta kúñsa de héndilla hoor findiba saiyó. Tóile híinoré hoó de cúndor, híinoré hoó de cúndor báiyain. Morot fuainde morot fuaindor hoor findibó, maiyafuainde maiyafuaindor hoor findibó, zar sótor zeddúr asé yíanoré zafaiyaré findibó. Yían óilde islami ham, yíanor mazé Allah razi ó. Tóile, ikhwani wa ahbabi fillah, Idor mazé zaibar cómot mazé, Idor din zaibar cómot mazé asé, añára tokbir fori fori zaiyum, tokbir fori fori zaiyum, Idot zaibar agottú añára sodka hairat zin asé, fitara wagaira inore ada gorí felaiyum. Idot zaibar agottú añára hoggúa tomor háiyum, ze decót tomor asé, tomor háiba, no tákile dóile mithai halawa iín háiba diri. Héndilla manúic ezzon ar ezzon dola ódde óile báiyain, añára ki goríyum? تقبل الله منا ومنك، تقبل الله منا ومنك. Allaye tuáñttú kobul gorók, añáttu kobul gorók. Héndilla hoiyaré de asé sáhabaye keram ókkole goittó, añára yó héndilla goríyum. Tóile ezzone ezzonore salam diyaré ki hoiyum? تقبل الله منا ومنك. Allaye tuáñttú añáttu bála hamoré kobul gorók. Arobi no zanile yián hoiyum diriya. No buzó báiyain? Tóile Id hoóde hín kúci goríbolla Allah tabaraka wa taalaye añáráre Id diyé diya. Tóile Idor mazé kúci, añára gorib miskin ókkolore saásita goríyum, etim ókkolore saásita goríyum, rari beçiaindore saásita goríyum, e jiran de asé, furusi ókkol asé, tarár lói mulakat goríyum, aza goríyum. Ín ziyarot, ínor zoriya beci borkot asé, ínor mazé beci kúci asé, ínor mazé beci cánti asé. Héndilla hás gorí egana guccí zin asé, egana guccí lói añára ki goríyum, taalluk goríyum. Bout maincóttu egana guccí lói taalluk nái, báiyaindor lói taalluk nái, sasaindor lói, moaindor lói taalluk nái. Onora añára beggúne ki goríyum? Taalluk goríyum, ezzon lói ezzon zaiyaré ziyara goríyum, mata bula goríyum, salam kalam goríyum. Kiyólla Allah tabaraka wa taala e ziyarotor zoriya mal doulot beci gorí de, kúci beci gorí de, guná maf gorí de. Allah tabaraka wa taala nizor umoror mazé borkot de, decor mazé cánti de, guccír bútore cánti de, mustokbolor mazé zin de asé añárar ajiyal ókkol aibó, añárar fuain cán aibó, hítarar bútore cánti foida óibo, hítarar bútore tarár taalluk foida óibo. Etolla egana guccír ziyara beci beci goríba. Báiyain, Id hoóde ibár mazé ezzonor góror mazé ar ezzone zaiyaré hána faní há, halawiyat wagaira há, yar baade ezzonor ziyara ezzone goré. Ín óilde ita, ín óilde kúci. Nomaz dua borabor fañs ottó ada goríbo, egana guccí lói taalluk goríbo, fuañijja aijja ziyara goríbo, ezzonor góror mazé ar ezzone zaibo, fottóm lok faile ezzone ezzonore salam dibo, dilor mazé honó ekkán kena táke dóile híinore de asé sáf gorí félaibo. Ín óilde islami ham, ínor zoriya Allah razi ó. Allaye añáre onora beggúnore goríbolla toufik douk. Báiyain, añí ahérottú onoráre, añárar hoiccá fuain, ze honó decor mazé asó, añárar de asé hoiccá fuain ókkol, ínore nosíha gorí de báiyain, onora Allar din mutabek solibólla kucíc goró. Onora zodi honó ekkán uldha cídha ham goródde óile, ziyánor zoriya fura koumor bonnai ó, ziyánor zoriya fura koumor nuksan óiye, yían onoráttu bicí guná óibo, yían tarik boni tákibo, zindigi bór córminda ówa foribó. Étolla Idor mazé báiyain, añárar zedún hoiccá fuain ókkol asó, beggúne onora zetaráttu gañrí asé, cúndor gorí akálakor sáñte gañrír mazé Kuran Córif wagaira di héndilla gorí aró onora soilló, gañrír mazé dhoóñr dhoóñr gana ókkol noddó, ziín añíyo nobuzí, tuñí nobuzó, dhoóñr dhoóñr abas baáre niyóle, manúic ókkole dekíle onorálla boddua goré, íinoré oinno oinno manúic ókkole híinoré rekórding gorí, sojil gorí raké, koumolla bodnam goríbolla bóliyaré. Hétolla báiyain, e gañrí loi aró dóri hañsa hañsa nodoijjó, gañrí loi duñri duñri aró baáre baáre rait nohaçaiyó, góror mazé aijjó goi, ó báiyain guná nogoijjó, héndilla bicí manúic ókkol muúntu mochúr óibolla bóli héndilla dheres wagaira, héndilla pucák wagaira nofindó, kiyólla híinor zoriya kiyamotor din Allah taalaye beizzotir lebas findaibo hoiyé. Tóile báiyain, añára de asé, añára hámica ar zonottún barí óibolla bóliyaré, dini barí óibolla, añára itattún aró dini etebare barí óibolla, Allar nobir sunnot loiyaré itattún aró bicí muzayyan óibolla, Allar din loiyaré bicí mutakayyid óibolla, nomaz dua bicí foríbolla, maincór bútore bicí akálaki bonibolla añára kucíc goríyum, añárar bodnami honíkka rekórding goríbolla, sojil goríbolla, añára taráre furusa nodiyum, biiznillahi tabaraka wa taala. Tóile añí Idor agottún e hotán fosón goijjí de ki, añárar koumor hañsé ekkán añár torfóttu mesej ekkán foóñsok, óito fare koumor de asé cóte cóte beggúne amol nogoilleyó, cótor mazé 10 zon 20 zon óile beci din amol nogoríbo né. Ar acá gorí de añárar e mesej san ar uggwá báiyor hañsé onora foóñsaiba biiznillahi tabaraka wa taala. Allaye añárar koumor de asé halotoré cúndor goríbolla, añárar koumor cobab ókkolore hedayet goríbolla, Allar din mutabek solibólla toufik dibolla. Zin jahiliyotor mazé ham ókkol accíl, Allah naraz ó, añárar de asé Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam nafosón goijjé, héndilla ham ókkoltún añáráre Allaye dure tákibolla, dure rakíbolla toufik dibolla bóli beggúne de asé dua yó goríba. Ar de asé añár mesej san ar uggwá báiyoré zodi tuáñttú bála lagile foóñsaiba. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maf gorí diba bóli acá gorí, añálla dua goríba.